Parlamentu Nasionál hamutuk ho governu ohin halo diskusaun iha sesaun espesialidade ba loron dahaat, ne'ebé halo diskusaun kona-ba proposta lei orsamentu jerál Estadu kada ministériu no sekretáriu Estadu sira. Tanba ne'e ohin Parlamentu Nasionál aprova orsamentu ba Sekretáriu Estadu Kooperativa ho montante millaun 3.600 resin. Sá prioridade maka husi SEKOOP sei implementa iha tinan oin, tuirmai akompaña entrevista ho Sekretáriu Estadu Kooperativa. Se ita halo komparasaun orsamentu 2025 nian ho 2026, iha redusaun tanba agora daudaun ita só iha de'it kategoria rua. Kategoria bens servisu no mós saláriu vensimentu. Ida uluk kategoria tolu, aumenta ho transferénsia públika. Ne'ebé uluk 6 milhões agora tun ba iha 3 milhões 611 mil dólar amerikanu. Ne'ebé ke ba iha kategoria rua ne'e. Ohin iha diskusaun ne'e, iha perguntas barbarak kona-ba servisu kooperativa nian. Tanba ida uluk transferénsia públika ne'e sei tau ba iha, kapitaliza iha Banku Dezenvolvimentu Nasionál ne'ebé ke governu ne'e nia komitmentu para atu ba iha. Tanba ita halo mudansa uitoan mós ba, liuliu transferénsia públika hanesan ohin Primeiru-Ministru rasik mós esklarese katak ita tenke muda mós mentalidade ida-ne'e. Para ita iha sentimentu pertensa i ho responsabilidade. Atu ita ba empréstimu, ita ba foti iha ne'ebá, pois para iha kontrolu di'ak, para halo produsaun, ka halo atividade sira ne'ebé liuliu oinsá para atu krese ekonomia iha nivel familiár to'o iha nivel nasionál. Sekretáriu Estadu, husi 3 milhões 600 mil resin ne'e, sei foku liu ba prioridade saida maka SEKOOP sei implementa iha tinan 2026 ne'e? Sin, ida-ne'e tanba iha bens servisu ne'e, além de atu fasilita mós liuliu formasaun sira ba ita-nia movimentus kooperativa sira ne'ebé ke iha, no mós ita mós iha fokus balu mós ba dezenvolvimentu institusionál, ne'ebé ke ita hatene katak presiza mós aumenta kapasidades ba iha movimentus kooperativa sira-nian, nune'e mós ba iha instituisaun SEKOOP nian rasik. I ohin ita haree katak iha komparasaun bens servisu ne'e boot liu ho saláriu vensimentu tanba tinan oin mós ita sei sai uma-na'in ba enkontru ASEAN nian, ba iha asuntus kooperativas. Ko'alia kona-ba kooperativa, Sekretáriu Estadu, mais ou menus ba tinan oin, kooperativa hira maka sei kontinua hetan apoiu husi SEKOOP? Sin, ba tinan oin, ita-nia apoiu sira-ne'e ne'e ba de'it iha kapasitasaun, formasaun, maibé atu apoia transfere orsamentu, subvensoens públika ne'e la iha ona tanba ne'e ba hotu iha Banku Dezenvolvimentu. Maibé atu fasilita formasaun, kapasitasaun ba movimentus kooperativa sira ne'ebé ke agora eziste, ne'e ita kontinua nafatin tanba iha diresaun ne'ebé ke atu kapasita, atu hasai koñesimentu, hasai, atu fasilita para sira bele jere sira-nia movimentus kooperativa sira-ne'e kontinua nafatin. Kompara ho tinan ne'e, mais ou menus kooperativa hira maka husi SEKOOP sei kontinua apoiu liuliu liga ho finansiamentu? Sin, 2025, iha, tanba númeru ne'e aumenta. Kuandu númeru ne'e kuandu aumenta ne'e, ita fasilita fó formasaun. Para husi grupu ita transforma ba para kooperativa, para kooperativa ita fó pose sai hanesan kooperativa primária. Ne'ebé ninia númeru aumenta, ha'u la hatene ninia númeru aumenta hira, maibé tanba ida uluk kuandu iha nonu governu ha'u kuandu tama foufoun, ita iha cento e tal de'it. Mas agora é 248 movimentus kooperativa. I ita mós aumenta federasaun, kada munisípiu iha federasaun multikooperativa, hamutuk 13, i ho ida ezistente, federasaun rua maka própriu ba iha kréditu union. Ikus liu kona-ba rezultadu ezekusaun orsamentu 2025 nian. Sin, agora daudaun ita-nia ezekusaun tama ona 80,68% ne'ebé ke ita ezekuta ona. I ne'ebé ha'u fiar katak kuandu ba fim de ano, ba 31 de dezembro, ita sei ezekuta 99, ita bele dehan katak 99% ne'ebé ke ita bele ezekuta tanba ne'e ba. Husi totál 6 milhões ne'ebé ke iha tinan 2026 ne'e. Husi kategoria saláriu vensimentu, bens servisu, no mós ba transferénsias públikas no kapitál menór. Maluk sira, hanesan ohin ita halo ona entrevista ho Sekretáriu Estadu Kooperativa, ne'ebé hateten katak iha tinan 2026 sei iha redusaun por volta 3 milhões ba orsamentu SEKOOP nian hodi konsentra ba área seluk. Nune'e maluk sira, lori ekipa liuliu ha'u Agapito dos Santos no mós Joanico de Araújo ba Tatoli. Akompaña notísia atuál no kredivel. Keta haluha like, subscribe no share website www.tatoli.tl, pájina Facebook ANTIL no YouTube Tatoli IP.